Dyrygentka Orkiestry Smyczkowej Anna Krupa pracuje w Zgorzeleckiej Szkole Muzycznej od 17 lat i z sukcesami prowadzi klasę skrzypiec. Jednak pochodzi z Krotoszyna, z Wielkopolski, a Zgorzelec i Zgorzelecka Szkoła Muzyczna były jej świadomym wyborem, myślę, że również wyborem serca. Anna Krupa jest absolwentką Akademii Muzycznej im. Karola Lipińskiego we Wrocławiu, którą z wyróżnieniem ukończyła na 2 wydziałach. Wydział Edukacji Muzycznej oraz Wydział Instrumentalny w klasie skrzypiec profesora Jacka Robskiego. Ponadto ukończyła studia podyplomowe z zakresu zarządzania kulturą i oświatą. Współtworzyła kwartet Pasja, z którym koncertowała w całej Europie. Wielokrotnie koncertowała również jako solistka, zarówno na scenach polskich, jak i poza granicami naszego kraju. Koncertowała także z różnymi orkiestrami. Szanowni Państwo, wysłuchajmy teraz symfonii G-dur nr 8 Bernarda Stillera. Symfonia jest utworem cyklicznym i składa się z 4 następujących części: Allegro moderato, andante, gavotte i gracioso. Tak jak zawsze w formie cyklicznej poprosimy o brawa dopiero na sam koniec, po 4. finałowej części. Tak więc przed nami dłuższa chwila z muzyką. Ja Państwu życzę miłych wrażeń, a rolę koncertmistrza przejęła Weronika Różańska. Przed Państwem orkiestra smyczkowa pod dyrekcją Anny Krupy.